tikulandire mwe madede apo pa lopo Malawi ndithu mu chipogamo chimene chanya mara mabodza amene ntchito yawo ndikukamba za mabodza zokha ndithu osakambapo chilichonse chilungamo zonse timakhati kukamba pano ndi mphekesera chabe zimene zachitika makamaka mkatikati mwa wiki imeneyi ndithu popano pa lopo Malawi muli ndine Conex Banda komanso co-host amene ndithu 1000 anthu dzina lanu ine ndimayiwala mwina mwasita fika anthu amasinthasintha mayina ayi ndi lomwe lija ndithu blessings ndithu blessings mulindire blessings komanso anthu ena amadziwa iwowa ndithu ndi dzina loti Mr. Handsome osalephera mayina amene mkozopezeka kuti mwina pa social media mona dzina lina lake losiyana ndi blessings lolembedwa Mr. Handsome akunena za iwowa ndithu iyayi pali chiunyinji cha anthu chimene chasonkhana pano ndithu mwina tingochipatsa moni mwapaderadera ndithu Mando Friday munafepo pa Damando munafepo Lita Bonya munafepo pano makamaka Emma Miko munafepo pano takulandira ndithu Michael Tupa happy birthday takulandira soni munafe ndithu pompano ndithu Patience Jim zikomo kwambiri kuti muli nafeso pompano ndithu ayi tima kunyadirani pali chiunyinji cha anthu mwinatu tisatelo tisachitopita koseku kuti tipereke miyoni chifukwa chakuti anthu ambiri ndithu akunena yambaponi iyayi tikupatseni mpata Mr. Handsome mwina ati mungapatse moni anthuwa nangase anthu akuti akusowani kwambiri iyayi tikulandireni ndithu chidziro chino monga mwachizolowezi mwamwambo ndithu mwanthetemya mukudziwa bwino lomwe kuti Tuesday likafika timakhala tili pano kuphulitsa mabodza amene azungulira dziko lonse lapansi sitimasiyako mbali timakamba ndithu chuchuchu mpemvemve wa mabodza amene wazungulira ndithu dziko lonse lapansi iyayi ndiye chimene mungapange ndikungowakodola neba pachaka ndimvelere anakamvera za m'maluwa ndiye mungu ayitana neba afike pompano changu fast akodoleni ndaona ndithu anthu ambiri amakodolana pompano ndithu iyayi tafikani mwa unyinji chifukwa anyamatanu ansangulutso wa mabodza aja afikaso nthawi ija ndiye nthawi yake ndi imeneyi mwina tisathire gagandiwa kwambiri tichite machawi tithamange ndithu ndiliwiro ndi thumba la zambiri limene tatenga lero iyayi motelo osatayadi osachitadi za mtundu wina kuthamanga pofunikadi tithamangedi koma tisanatelo ndithu timve kuti kodi akuti kwatuluka ndithu imeneyi ndi about breaking the limit imeneyi akuti ndi reality TV ndithu imeneyo kapena TV show reality TV show imeneyo ndithu about breaking the limits akuti imeneyi itu iyambike chamu January munomo ndithu imene ikhale ikupanga concentrate kwambiri akuti kuzamayimbidwe anthu ma artists siyana komanso izikhale so zina zosiyana zokhudzana ndi Malawi ndeno makamaka za reality show imeneyi ndithu tikupatsireni ndondomeko yonse bwinobwino ena mwaona kale mwina pa page yathu pa website yathu zimenezo ndithu zitakambidwa pamenepo ndithu zapati za reality imeneyo ndithu breaking the limit reality show imene iyambike ndithu chamu January ndeno zonse pa kuti muzionera pati komano ena mwa inu ndithu mukhoza ngopita pamenepo ndithu pa makamaka pa about breaking the limits mupite pamenepo po ndi page iso imeneyi ndithu mukazipeza zonse mwatsatanetsatane mmene zingayendere mmene zizikhalira tsiku limene program imene kuyamba ikhale yovuta ena mwa inu mwaona kale zimene zachitika namadingo amuyendetsa tibia wela nyomi program imenechi cha about breaking the limits ndithu akuti azitsutsa zimene zikuoneka kuti ndizabodza koma ife ndizabodza akuti ndizabodza azitsutsa unena kuti yayi koma sauti zobisika iwo aziululaso ngati mmene ayendetsera TV ndithu namadingo okwiya kwambiri anyamata amphamvu zawo anyamata amene atsogozedwa ndi mkulu ameneyi ndithu kodi akuti ndi ndani dzina lake mkulu amene oyimbaso Bricks munthu wamkulu kwambiri Bricks ndamene wapanga break the silence kwambiri akuti amuyendetsa chakhoma ndithu wayenda chokwawa ngakhala ku Zambia koma akuyenda chokwawa padakali pano pa munthu wamkulu kwambiri kumeneko akuti bodza la mkunkhuniza angati mu walaliphulitsa kwambiri mkanyengo kameneka ndiye amuyendetsa ndithu nyomi kumeneko ndiye tikhale tikupatsirani zambiri komanso reality show imene kuyamba end of
January 2020 tizikhala tikuonera tiziponyanso pompano kuti one athu azionera iya 2022 ya 2022 pachatili munyengo yothamanga kwambiri zambiri tizimveka katikati mwa chipokano chimene chilicho iyayi mwina pano tisajutsegekadiwa ati ambepo ndithu tisachoke patali even a inch tisanapite kulikonse even inch tingakhalepo pano muliko bwanji kumalawi kuli bwanji banja likuyenda bwanji anthu akhalako ndifunsa mafunso komano nauzaonera kuti mwina mudzayankhe ndinu komanso anthu ena akuti mwachepanazo ena akuyankhula zambirimbiri makamaka inuyo komano tatuzeni sopano banja likuyenda bwanji akuti koma mwachepa mwatani kodi pano timakamba mabodza osati zenizeni yayi ndiye tsopano mukambaso zenizeni programu ichita zikhalanso ya mabodza achimene mwamva koma zimenezi mwamva zimenezi akunena sine komano mwamva padzimvera nokha akuti bwanji timvere ine ni madaba kusiya azimayi ali panowaga ma-D7 ali pano osatenga bana fight kuti wumva muja sine ruya sindizwa kuti acheya yambada nditani komano akuti amadabwa kuti pali ma-D7 apapa akuti pala achina ndani ambirimbiri achina ndani akuti ma-D7 apapa komano akuti inuyo munapita kuku mukabvako chani ana akuti achuluka kumene mwapitako pesa sine komano sindizwa kuti acheya abva kuti iso nawonso tatiyankhuleni kodi mwamba zenizeni tsapano chabwino tinene motere kumalawi mukudziwa bwino lomwe mmene kulili pano mwamva ndithu zachina ndawala patauni mmene zikuyendera zachina Amnesty ndi zina zotere kumalawi nkokoma pano pa ife tachona tili konkuno ndithu tili mudzi ndithu takhazikika mmene muno komano mukati za ana 5 mutanthauza kuti ine anawo ndizabereka ndidzaseza pamutu umayenda nawo nanga ife tingazidziwa akuti mumabva makabudula kunyumba kwawo kwa nyowani kodi muni ndi masheya kumene kuja kapena kuti bwatani ndakuwuzani kuti nkhani timakamba pano ndi za mabodza so mwamba nkhani zenizeni so tizikamba zenizeni ndipo nkhuku chalakabakha nkhuku singatole akuti Mr. PC analephera inuyo akuti mungatole pamenepo kodi amatititu paja akuti chiwala chachimuna sichichepa mukudziwa bwino lomwe lino kukabudula simuguga mphongo ya chiwala sichichepa yayi komanso nkabudula simuguga yayi simuguga ndiye mukamakamba zoti chalakabakha nkhuku singatole mutanthauzanji pamenepo chifukwa ngakhale timba pa mazira ake omwe sachepa yangakhala ali ochepa nyama ndenu muganza zonena kuti amafungatira oseaja kufungatira bwinobwino mpaka kuswa mpaka ya ching time nde mukamati chalakabakha nkhuku singatole mutanthauza chani pachoka zako kuyankhula sineyo anthu ndi amene akuyankhula osati ine ndibe nanu ine palibe vuto anthu amayankhula ena amachita kuvalirani zigoba kumene kumayankhula ayi amenewa ena komano alikobe anthu ena abe achina Queen Mimi achina Mphatso Kanzunguze achina Damando amapereka be ma congratulation achina Floze Chilima amapereka be ma congratulation ndithu Aaron PG amapereka be koma ena kuyananu kwambiri otero kuti akuti kumalawi ko muzivala chiboyboy otherwise akutemani mwaona ayi ndipo ine kuno kumudzi kumalawi ndili ndithu mfulu weni woti yayi musadandaule khadi ndi zina zotero zikupezani mwatumizire ndithu chapo mpano osadandaula iya uli chapo mpano ndithu ili ndio mabwere ya chipombe salo ili mabwere ya chipombe mungobwereza acheya
acheya wawa ndi ambiriza kale madziwa tsabola wakale sawa watu tsabola wakale sawa nde mukamalimbikira acheya satithandiza yani fanda kuwuzani kale kunena kuti chabwino kuli ana folo koma ine ndizikabereka anawo ndizichita kuyika paphewa aziyenda ndi ine inuyo mukapita kumene kuma D7 ali apawa simmaona achina mimi achina kwini mimi achina ayini simmaona amenewa mukapita kumene tapita kumeneko chifukwa chalasa phaso mukudziwa bwino lomwe kuti chaona mtima maso sayiwala kudamati chani ana 5 mumva moja ana 4 mumva moja ana 4 tichepetseko mwakuti mumva mochani inuyo mumva mochani kweni mwatani kodi ya vuto lake zili ngati mpira ukakhala kunja ukamaonera kumati koma apo pakana panga mwakuti koma no ukalowa ground muja kuti ukapange zimeja sungapange ya koma mkati muja amadziwa bwino kumene kwataniso kumene ndi kumene ndilika apangira kuti ana 5 nangasi mukweneranso kuti muyike mu mphatso eti otherwise simudzalikezedwa iyayi ndipo pafunika ina nutso muponye kumene kuti ndiyeno chifukwa tikuwerengera kuti 5 mwaona ngati mamuna weni kutotsa kunyosa anthu asaone ngati kuti inu ndi kapla mwaona ndipo pafunika inuyo mupange ndithu osanyozetsa iyayi maona yayi timu sindingayiphweketsere ndiponso sindingapange let down anthu a timu nganga omwe anthu awa ineyo ndikuyimirirani ndithu kumene kujako ndizoti iyayi pompano ndikhale ndikubweretsa ndithu uthenga wa special ndithu kwambiri inu tangoti ndi matsoni jenkha ndithu chifukwa padakali pano yayi zinali limodzi chaukuchi nde ananena kuti anakuonani mbali za kunyanja tikudikira ndithu kuti tione timavidiyo mwina muli kunyanja limodzi chanangasi zinthu zimafunika anthu azikuonani mwaonatu komano yani zabwino zonse sindikuphweketsa komano pano pavuto lake tikakusiyirani kumasowa pano simukumabwera kaya kukukwapatirani kaya mukutani pamenepo ndi pavuto langa lili pamenepopo basi chipitireni mukudziwa bwinobwino chovala cha nyawani nangasuka gula cha nyawani umachi kuchichengetera bwinobwino chisalowe doti olofumbi chisalo umachichengetera bwinobwino nde muzingokhululuka koma ubwino wake ndithu andipangalawo kuti ndibwere pano ndithu mwati mukukwana bwinobwino kumene bobo yose bo ndino ive mwini ine ni madaba kusiya azimayi ali panowa ma D7 ali panowa atenga matani kuti sindingakwanise onse akuti ana paipiduyo mumva moja iyayi isote bwina pamenepo tizayitana acheya kuti azikuyakani mwapadera kuti yayi osadandaula acheya so alandira uthenga wapadera uwapeza chapompani 2022 inoyi ndiyoti machawi pataundi ndawala pataundi kumamenya ndawala pataundi inu ndawala osaphweketsa osaopa ngati titafe ifeyo tidzafera mbendera yake imeneyi tidzamwalirira mbendera yake imeneyi ayi chabwino zikomo kwambiri iyayi mutiperekere moni kwa alamu kumeneko ndithu timakonda kwambiri apart from azacheya zizitayeni zizi musakafikitse uthenga umenewu osakafikitsa komano atimakukondani ndithu mwina tisunthe pamenepopo nangasi kukhala ngati kuti exit Mr. PC enter Mr. Handsome komanso kwina kuso enter Mr. P wa ku Nigeria and exit zinthu zake zili complicated kwambiri ndeno sindidziwa kuti titani chifukwa zinthu zake zikuvuta kuli mawocha amene azungulira ma status towere kuti tatuzeni Mr. Handsome chifukwa zavuta zinthu kula china Patrick munthu ali addicted ndi mayina a Patrick munthu wamkazi amene
iyayi tisanapite kutali kwambiri tingokhala mulilongwemo muno masiku masanawa kapena kuti mawa amene angopitawo mwamva ndithu kuti munthu wamkulu mneneri wa mulungu kwambiri wakalekale kwambiri nkhalakale mneneri amene ndithu mlengi anamukhazikitsa kuti iyeyu azinenelera ndithu mkulu amene ipadakali pano ali mchitilokosi ndithu wanjatiwa wagwidwa wathiridwa simbi wathiridwa nyakula tikunena pano akudya nyemba imodzi ndi mgayiwa ndithu kumeneko chakunankhaka kufupi ndi nankhaka ndithu kumeneko mukudziwa bwinobwino kuti mkulu ameneyu ndi mkulu onena kuti ndi mbiyang'ambe nsamva mkunkhu komanso mkulu amene ndithu azimayi ambiri amamunyadira kwambiri fa amayenda ndawala pa tauni ndithu iyeyu ndawala zake ndi zitalizitali si ndawala zifupizifupi koma padakali pano pa iyeyu ali mchitolokosi ndithu atatulutsa zibaluwa zimene zikuoneka ngati kuti ndi za fegi koma ifeyo sitili ndi nkhani kwambiri imene ya fegi imeneyoyo sikutikhudza tili pano chifukwa cha mabodza chifukwa azimayi ambiri tabwera ndithu kudzapanga uoni chifukwa mkuluyu ku inbox kwake mukumbukira bwinobwino kuli azimayi ankhani amene amadalira mkuluyu kuti tauni aziona kuti imeneyi ndi tauni tapifotokozerani kuti apolisi anena bwanji pa nkhani ya ku inbox kwa mkulu ameneyi iyayi apolisi atifotokozera ndithu zonse mwatsatanetsatane chifukwa iwowa atapeza chidocuments chimene chovuta kwambiri chimene chikuyikamo mayina akuluakulu mabwana amene wandithu omangira makamakatayi mchiunomu chifukwa chakuti makhutsa chifukwa noti lamba sangakwane iyayi kulibe masaizi yawo iwowa ndithu athulidwa mu chidocuments chimenechi ndi apolisi anapita ndithu ndi kulanda foni yawo kupanga chipikisheni mu fonimo kuti aone kuti winanso ndi ndani anagawana naye makamaka document chimenechi komanso iwowa kwacha kuti ananena kuti iwowa samene analemba iyayi koma no munthu wina anatumizira nde pali cheni ndithu ya amene anatumiza koma no apolisi ndithu anapanga extend kusecha kumene kundi analowa ndithu ku inbox kuja kumene kwaoneka kuti kuli mayina atsikana ochuluka kwambiri ena ongope mtetsa makobidi ena amene akuoneka kuti ndithu iwowa akuyenda nawo ndawala pa tauni ipa ena ndithu ooneka kuti akuyamba kumene ena onyengerera ena kodi simungangoponya kakuti ena akuti mene nde mayina amenewa ndithu mwina atuluke chilisti cha polisichi komanso mukudziwanso mkulu ameneyi ndithu pale azimayi samaphethira iyayi anakuzani kale kuti azimayi 6 anatisiya kale chifukwa cha mtima wa iwowa kwalilira mneneri wa chauta ameneyi kwalilira kunena kuti mwatani ine rundima kukonda akuti iwowa nkukanitsitsa azimayi aja 6 mmodzimmodzi nkwamba kumwalira mmodzi after one wina yonso kupita ndetu chilisti chimenechi chachuluka kumeneko atsikana amene amaoneka ngati kuti ndi press team chabe iwowa ndithu wakuti ali mu foni mwa amenewa ndithu mneneri wamkulu Chisi Mbele mulipira pamenepo tisanasunthe yayi pamenepo ndithu tikanakhalitsapo kwambiri koma chifukwa choti zikukhudza malamulo mukudziwa bwino lomwe kuti nkhani ya malamulo ikakhala kuti ili khoti ili mwanja mwa polisi ndi zina zotero sitimafuna tizilowerera kwambiri koma nkhani imene yavuta kwambiri ndionena kuti azimayi pa tauni ndawala kukhala ngati zavuta ndipo padakali pano ena akukhalira mphanthi padakali pano akupumira mbali ngachitete ena ndithu padakali pano sakudziwa zoti mawa laliwisiri bando ichokere kuti chifukwa munthu wamkulu kwambiri ali mkati ndipo amulanda foni kuti sangapange access china chilichonse choti akutumizireni ndithu ma bundles komanso kaya mmati ija ya ku saluni kaya mmati iyayi yoti yamwe kuti iya lunch zonsezo zamba zayimakaye chifukwa foni yamkulu ndithu ili ndi apolisi imene kufufuzidwa nde chilisti cha mayina chituluke pompano tiyapemphe apolisi paja kuti tauze kuti ife monga ma eyewitness makamera akuluakulu mutininke mayina amenewa tikauze anthu athu kumudziku kuti kuli mayina awo amene atuluka amene ali m'manja ndithu mwa mneneri Yoswa mneneri wamkulu kwambiri akuti ena amachita oyenda ochoka ku UK kupita kwakumana ndi mneneri Yoswa kotero kuti pali wina wakakuti anachopita kuchoka ku Joni panopa nkhawa yake ili asowa chobwererera ku Joni makobidi alipe mpakana iwowa kuti ndithu apatse mwina belo mwina komano mkufu akapereka belo
nthawi zina amasunga abe foni ndi ma transaction apo ayiwowa chifukwa chakuti zinthu sizili bwino pa tauni komano mmene wanenera anzanga kuti ndi zokhudzana ndi malamulo chifukwa choti patabwera apo kuti iwowa ndi nkhalakale pa social media iwowa zawo amapanga pano ndiye tinaonabe kuti tikudziwitseni ena mukhozi mangona ngati foni yafika azimayi ma MG2 simuli bwino munthu asayankhe foni mumapezeka kuti basi umafuna mwauza akazi ake chichonsecho kanoti foni pano ndiye ndiyankhula ndakaza nde timangokupangani oni kuti mudziwiretu kunena kuti kusayankha foniko ndikufuna iyayi komano sikufuna akidzinga ayendetsa tibia aye amenya paliwombo iwo watu panakali pano aponda kafulukutu ndipo akudya chimtanda chimodzi cha sima ndi nyemba imodzi kweli yafete kumeneko ndithu koma mukudziwa bwino lomwe kuti mneneri ameneyu ndi munthu yekhayo amene anapanga zoopsa kwambiri pa dziko lapansi ndiponso ndi mneneri yekhayo mu mbiri ndithu yachiyambireni cha dziko lapansi munthu yekhayo amene amapanga zozizwitsa ndithu mkulu yekhayo amene anayimitsa dzuwa kuti dzuwa liyime ndithu lisakalowe kuti athane ndi adani ndithu ayende ndawala kukuyera ndiye padakali pano tikumvanso nena kuti azimayi amene amachoka ku UK kumuyendera iye mwina dzuwa liyima chifukwa mkuluyi paja amapanga zozizwitsa mwina atha kuliyimitsa dzuwa kuti iyayi kusade ndithu anthu ayende ndawala pa tauni ndiye iyayi kuli lipikitipikiti kuli ndawala kumeneko kuli Lilongwe kwavuta kwambiri moti padakali pano pati maso athu akuyang'ana kwa ma MG2 kuti kodi sakasonkhana panja pa bwalo la polisi kukapempha kuti mkulu ameneyu dzuwa liyime nde iyo ni nkhani ya tsiku lina koma maso athu makutu athu ndi makamera athu ali mu Lilongwe padakali pano kwavuta kwambiri ku Lilongweku kotero kuti panakali panopa chimashoni chimene chimakhala chikuonetsedwa bala imene imakhala ikuonetsedwa tikunena aruza munthu amene anachokera kokusa ng'ombe mbusha wa ng'ombe ukafika pa uinjiniya umene anakakhala ku Joni kumanga maziko ake kumene kuja ndi kuchokanso ndi kubwera ku Malawi ndi kudzakhala social media specialist amene kazambiri akhala akumwalira chifukwa cha iyeyu ndiyeno iyayi mwina ifeyonso sitifuna kuti nanunso mukhalirawo pa victim tichwake kumeneko chifukwa chakuti akhozokhala ma victim akakhala mwina basi tasiye pomwepo koma tangu wauza kuti iyayi mkulu wamba kudya nyemba imodzi akudya ndithu kayera mmodzi ku Lilongwe ngati muli kachithandizo mukapatseko kachithandizo mosaponyamo kapilo katimo chifukwa apolisi amasecha iyayi tisunthe pamenepo ndithu tipite chitsogolo mwina tisanapite kwenikweni uku kwamene munayiyamba kale nkhani imeneyi ya Mr. PC kapena mwakuti ndi Mr. P so munthu wamkulu kwambiri amene zinthu khangati zasolobana tibwere kumeneko koma padakali pano tilowerekaye maiko osiyanasiyana kumene kuchitika zinthu ngati ku America ku Malawi ku Joni ku UK kumeneku kwavuta kwambiri malingana ndi zibaluwa zimene zikumatuluka kuti ine ndapanga divorce ine ukwati udatha ine ndapangika mwakuti ine moti panopa ndi akazanga banja linatha koma chonsecho banja lilipo chonsecho akutchetcherera akuti anyamata pa tauni ndawala zikuyenda bwanji ku UK ku America ku Joni ku Malawi tatifotokozerani tsatane chavuta nchani akuti iyayi nkhani imene isinasiye bwalo nkhani imene ikuchitika pena paliponse ku Malawi ku Joni mmene wanenera anzanga ku UK komanso ku Australia even ku pomwepa pa Ireland kuja mukudziwa kwa Queen of Ireland ndithu kumeneko nako nayenso Queen of Ireland wasowa timufufuze tinjama kupang'ono mwina ali tipeze kwambiri wasowa mwina ndi gulu limodzi kuti kapena ali pa payroll ya ndawala ndwi kapena kwachina satani sitikudziwa kuti kodi payroll ikuyenda bwanji siziziwika iyayi Queen of Ireland kumene aliliko happy new year Queen of Ireland ndithu asha amene iyayi nkhani imene isi nkhani yopeka imene mwayiputa pa Mr. Andy Samu ndi nkhani yonena kuti makamaka atsikana ambiri mukudziwa inuyo kuti anyamata ndi ochepa atsikana ndi mbwembwembwe kutaya
kutapa kutaya kapena ena wino makhalira wino matele mukudziwa inuyo chivesi chimenechi champepo chimene chinanena kuti iyayi ndithu idzafika nthawi yozizwitsa imene azimayi adzanena kuti tingofuna dzina lanu zakudya zovala ndi zina zotero tizigula tokha chimene tikufuna azingotirana kuti Mr. Handsome amenewa ndithu akuti limene adzakhalire masiku ozizwitsa ndiye panopa zafika pamenepo ndithu patakali pano anyamata ambiri akunama ndithu za madocuments kumanena kuti yayi ndasiyana ndakazi anga panopa ndasiyana ndajeni mwakuti tukhala patokali esakuphika payekha mwakuti nkhani ngati zimene zizi komano akumayenda ndi madocuments abodza amene akumapanga download pa Google kapena pa internet pamene pandithu pa internet akumapanga download inuyo kuti lero mupite pa internet mupange kuti marriage certificate kapena munene kuti certificate imene divorce certificate imene yothetsa banja imeneyi ibwere ndithu pamene popo kabiri umagula pamene paja ngati ku UK kunokonda china £5.50 cha zinthu ngati zimene sozo ndiye mukhale anthu osamala kwambiri ndiye atsikana ena muli ku Malawi mukangomva kuti ndapanga divorce basi ndiye mathamanga autele mamuna uja angobwera adzangokukwindani adzapange zina chachani adzakuseweretsa akusiyeni kumene kuja muli pempempempempe kubadwa mwana ameneyu mwina basi inuyo mukhala choncho ku John chimodzimodzinso khadi imene sinasiye bwalo yayi anthu ambiri akuyenda ndi ma divorce certificate anthumba opanga komano tipange woni kuti kodi chimenechi si fraud imeneyi kwa anthu amene akugwira ntchito m'makampani abwinoabwino iyayi imene ndi fraud ndithu zipepala zimene ena akumatha kulowa nazo kundende chifukwa chogawana ndi azinzawo pamene zinthu zosizoona iyayi ndiye nkhani yake ndimene azimayi chenjerani ndithu azibambo kunja kuno alusa azibambo akwiya ndipo akubuma anga ndithu mikango ija yovuta kwambiri yoti is ready to devour someone else somewhere ndiye nkhani yake ndithu ndimeneyo kuti taona anyamata ambiri amene ali m'mawanja awo amene abwera ndi malipoti akumayenda ndi zibaluwa nthumba zonena kuti iwo wali ndi anapanga divorce foti mapepala amene achamangopanga download pa internet nkuikapo dzina lawo ndithu nkuikapo dzina laka zawo nkukujambulirani screenshot kukutumizirani inu muli dio pamenepo kumvetsera ndithu uthenga wabodza ngati umenewo inu basi nkuyamba kudzipanga submit submission ineyo basi mwakuti mwayambapo chonda azimayi khululukani chepetsani ndithu ukali ngati umene sapotanani osaopa kufunsa anthu amene mukwadziwa yayi afunseni anthu amene mukwadziwa mupulumutsa moyo wanu mupeza munthu olongosoka anthu amenewa ambiri ngonama basi makamaka akakhala kuti iwowa mapepala awo ali bwino ali pa ntchito zabwino anthu ali ndi mkulo pa oyenda chachachani akukunamizani iyayi situkandeka basi akakhala kuteni mwina mzintchito zina umati taona nyumba mwanga muno osadzozota ali kunyumba yakukeya ina yake taona nyumba mwanga taona ndeka akugonera kuntchito yo mudzaniwa kulitsa pambali yosira kalamba imuyo muli nyumba yanga taona mulibe mwali yesene ndimagonapo mwatani ko chonsecho atumidwa kukagwira ntchito ku Antiokeya kuchokera ndithu ku Jerusalemu iwo apita ku Antiokeya kukagwira ntchito kumene akagona komweko 1 week nde inu basi muvekere ayi basi muzidziwa zimene tapotananu akunama kwambiri akunama pamene munthu wamusiyira mkazi wake ndikupezeka kuti mkazi uja kuvomereza ukasayina mapepala sinkhani yamasewera iya sinkhani wamusiyira mamuna wake kwati zonsezo sotu mkaziso akhoza sochita koma akazi achepera mkaziso akhoza ochita kunena kuti Mr. Handsome muli ku John muli ku Malawi tabwera apa tenu munakwati atingopeka chitsanzo nanga sinu mwakalowa kale uko tingopeka chitsanzo mwakalowa kale koma akhoza nena kuti tabwerani kwakuti kunoko ndikubweretsani kuno mwakuti ine ndamunanga palibepo chilichonse mapepala ndi awa zibwerani inu kubwera kunoko mudzamenya khoma
pali anthu ambiri, pali zinthu zambiri zimene zikuchitika mu dziko. Ndiye osaopa guys, osaopa onera kuti ndikafunsa wakuti ndiye kuti Ilakwa. chibwezi Ilakwa. usani wakuti mmamudziwa ali ku UK komweko, ali ku Jordan komweko, ali ku America komweko, ali ku Australia komweko. Titani pamenepa, titani mkulu amene ndithu wandipeza ku inbox wandifotokozera izi mkulu amene tamfufuzani bwinobwino. Matumizaso chibaluwa ifeyo tidzakutumizirani zibaluwa zosiyana ziwiri, china cha original mmene chimakhalira, china chabodza mmene zimakhalira. Tikutumizireni pa low profile popano pa zithunzi zina zake, tiponya ndiye mungotsegula maso pa page, tiponya kuti cha original chimakhala chonchi, ichi chabodza chimakhala chonchi. Ndiye muzikapanga compare nokha pano pasi mungatiuze kuti ine ndinachilandira muzoona ngati zenizeni. Ena akumaona ngati ku Dubai sizimachitika. Iyayi ku Dubai so zikuchitika zimenezi, even ku Kuwait zikuchitika zimenezi. Ku Dubai ndithu ndemkuchimake makamaka ku Dubai, nangasi mukudziwa Dubai anyamataja amanama ala basajambulisa pa tourist building pachi. Chama floors kanda ngati aliwaona nimagona mmenemu, nimagona ndeka ubwera kunoko iweyo ndiye kungobva Dubai azimayi ndawala pa town. Komano tinezoona guys, ndi fraud yovuta kwambiri, chifukwa kuti mwayikapo dzina la mkazi kuti anasainira pamene sanasainire, mwayikapo dzina la mamuna, mwayikapo mwasankha dzina la judge pamene pakhale judge, mwayikapo dzina la judge, mwayikapo dzina la koti kumene zinachitikira zinthuzo. Divorce inapanga take place, mwayikapo pamene pachapo. It's a completely fraud guys. Ena mukapezeka nazo mutipatse ife tidziwa kopita nazo kuti izizi anthu tidziwa kopita nazo kuti tikaone kunena kuti kodi ndizoona kapena ndi chenicheni. Osatipeza kuti mutikhulukire ya. Iyayi osapanga zimezo. Iyayi tisakhalitse kwambiri, tisunthe ndithu pamenepo tipite chitsogolo. Mutilowere kuti musanapite chitsogolo. Ine madaba kusiya azimayi ali padowala madise benali padosa tenga mwamba chipongwe tsopano mufuna munditetsere banja tsopano izi mwambazi mufuna akwiye azina kuti azanu aja ama mwaona mwina anthu ena ake sana abvete ndeno timangofuna kuti mwina anthu ena ake akuonera pompano ndiye mufuna basa akwiye anene kuti basi anzanu aja sana ndikonde momoti niyo mukhale patsogolo kunena kuti mwakuti ndiye pano mubweraso ndi imene ndani yakuti sana ndikonde. Ndimafuna ndichotsetse koma yanena yokha ikunena kuti kodi zaka uvapo chani pena chisoni chuma ndimanga kuti mwina disimumvapo dikanthu pena ndumati yayi popeza mphongo yachiwala sijepa mwina adi mumvapo kanthu komanso timafuna kuti inuyo mudzakhale ndithu uja wakutsogolo ovala suti uja koma nanga chonchinde kuti basi zimezo ngati zasintha ngati siza kusintha nangasi mukukoka kankhani kwambiri. Yayi tilowere mulilongwe ndithu mmene msabata yapitayi ndithu taona zinthuso zozizwitsa, zinthu zimene zapangitsa ife kuzweta mitu padakali pano pa low profile pa timu timanena mobwereza kunena kuti nkhani zimene timakamba pano ndi nkhani za mabodza, za ma allegations zimene zangozungulira dziko lonse lapansi. Taona otchi yovuta kwambiri imene inapangidwa associate ndi mkono wa munthu wa mayi Nkaladi ndithu UK yukhangati ndi Malawi yadya number 1. Tatifotokozerani ndithu tinaona video yovuta kwambiri patavinidwa pena pake makamera timu anapita kunyanja ndithu kumene ku Sunbed Hotel akaona otchi kumeneko pomwepo mkono D wa Nkaladi. Tati masulireni kuti kodi chikuchitika kwenikweni pamenepa ndi chani kwenikweni.
iyayi mukudziwa bwino lomwe last week tinajamako pang'ono tinakambako za pang'ono ndithu kuti mkaladi wina wake uchokera ndithu ku UK ali ku Malawi panakali pano tikunena panopa ali ku Malawi kumeneko ndithu akudyerera kumenekoko exit Kashi Madamu enter mkaladi UK mkaladi ndithu kumeneko iyayi akuti dzina limeneli ndithu linaveka kumeneko ndipo mkono umenewu wapezeka ndithu katikati mwa makamera athu ndithu mukudziwa makamera athu makamera ovuta kwambiri mkono umene wapezeka mkono umene utapezeka mmenemo unaona kuti watch iyi ikupezekanso pa video ina yakenso yomenenso mkaladiyo amajambulaso analiso komwekonso komanso itachokanso pameneponso yapezeka kuti watch yomweyo yapezekanso pa munthu wamkulu tsopano Mr. PC atanyamula umbrella mkonowu watch yake yomweyo ndi anthu apanga masamu a +1 -0 komanso phatikizapo 9 kudzapezeka kuti ansala ndi mkaladi versus Mr. PC ndeno panakali panopa ndithu kuoneka kuti Mr. PC akudyerera mkaladi all the way from UK kuchoka ku UK kudzatemetsa ndithu katundu ku Malawi panakali pano mmene mwanenera muja chithunzi chimenecho chimonetsa kuti amene wandithu anali Sunbed kumeneko ndithu kodi ndikusalima kumango kodi Sunbed iko mwaseka ndaseka kwambiri pa nkhani yake ndiyovuta kwambiri nkhani yake ndi ama exit and enter nde ikakhala exit and enter nkhani yosautsa kwambiri iwene ndingani yovuta kwambiri iwene ndithu padakali pano sidasiye bwalo ndithu kumene timu ya A inasuzumira chifukwa inalikalikiliki timu ya A mukudziwa bwinobwino makamera ake sagona 24/7 timakhala busy ndithu ndiye makamera tinali busy nawo limodzi ku Sunbed Hotel kumene mwina kapena mkono anthu aufuna auone ndi watch kapena atangoona ku watch ndi mkono zili pafupi ngati zili mu studio zimenezi anthu afuna aone tu mkono ndi watch cholepheretsa kumbiri nakachita tanakaonera pajapa kumano foni mu mkono ndiye ulimo ndithu osalephera yayi mkono ndiye ulimo ndithu anthu afuna aone mkono ndi watch angoona mkono chabe ndi watch afuna aone mkono ndi watch mkono wayambira apa mwina angaudziwe mkono atakudziwa mkono mwina mukudziwa mkono umene mukudziwa mkono umene mwina maka watchiyo zasanjikizana pamenepo ndeno wina abwera akane kunena kuti sinaline ndeno paliso paja pali Eugene watchiyonso mwina anthu angayionenso apaso tayiona ni watch pamenepo watch zikusiyana ngati watch imeneyi zikusiyana watchiyo ngati mwina anthu akuonanso kuti sizikusiyana watch imene sizikusiyana nde mwina tingopanga ka video so kuti anthu angoona so kuti ka video koso kuti kodi mwina kapena kataenda bwanji kakhozopeze kaso mmene monso kapena again watch aione bwinobwino mukanayimika bwinobwino yonse anthu aione watch pa video ndithu pafunika uyipanga pose watch muiona pamene pangati mwina ingoyimika pamene paja watch kuti ikuoneka ngati watch imene ikuoneka kuti watch imene imavalidwa kulikonse watch imene imavalidwa ndeno ndi mavuto ndithu komano ndithu chikapezeka mu makamera athu ndithu watch imene yapezeka kumeneko
Kaladi ndithu makamaka wa ku Wa ku UK UK. akudyerera kuli kumapateko akupezeka anthu onsewa awiri ndithu makamera athu akuatsatira kumeneko konsewa akupezeka anali kumeneko ndithu limodzi ndithu kudyerera kunjoya ndithu zikuoneka kuti iyayi ndithu Mr PC iwowa zawo ndi zoyera ndithu angosintha kuchoka apo kupita apa kuchoka apo kupita apa akusintha ngati inuyo ndeno zinthu ndithu zokhala ngati zopatsa chidwi kwambiri zogwira mtima kwambiri iwowa congratulations Mr PC ngakhale anathira mphepo mkatikati mwa ndimemo komano iyayi kuoneka kuti apa ali ndi exit nanga si atathiridwa mphepo apa tankaladi apa tankaladi nanga sosindu wa UK wa mapounds zosanama kudziwa bwino lomwe mapounds sanama iyayi fa papa Mr PC apa akudya zanzake ndani apapa ndizovuta kwambiri kunena kuti akudya zanzake tingoti akudyerana akupanga nyimbo ija timati yachidyerano mukuidziwa bwinobwino kunyumba timapanga achidyerano munayimbapo ku primary manager ngati munabadwa mvula zakale yachidyerano matani kuti yachidyerano apapa pali chidyerano chabwino ife ndife ni kulitikani nyimbo yachidyerano imene ili pamenepa ndithu komano iyayi Mr PC asiyanitsa ndithu kalibwasa osiyanasiyana tinene zone uwerengera cheni imene imaveka nangasipa jaso nthawi jaiso zinadzaveka so kunena kuti ali ndikachimadamuso anadzagwiraso akuti thako la munthu mukuyikumbukira nkhani imene nkhani imene inavuta kwambiri so imene inabweretsa mpungwepungwe ndi mtheng'eneng'e ndipo inapangitsa kuti anthu aone kunena kuti kodi bwanji Chigwada sapanga saladi pamene anadziwira anthu kuti ndithu Chigwada supangira saladi pamenepo iyayi mwina tisunthe pamenepo chifukwa ndi topic ya another day nanga simakamera sitinazule kusanipeda adakali komweko mulongo adakali komweko tabweretsera update kuti iyayi padakali pano mwina sikukhala save the date chapo pano kumeneko tikhale maso athu tcheru tikuyang'ana kumeneko kuti kapena mwina Mr PC aphululuke alowere ku Mangaland mwina akakhazikike kumeneko akakhale tsonga mwina akakhala kumeneko iyeyu ifali akwenera pange divorce iyayi paja mudziwa ndi nyamata uchonyamula zitsulo panalibepo zitsulo panalibepo chikwati inali kongoyembekezera chabe practice koma komano monga tikayang'ana kuche ma empire aku China saka boboda Mr PC famadziwa ma empire aku China uku akavuta kwambiri madziwa manyamula zitsulo chanchani saka apuntha saka punthiwa kumeneko mine sangapunthe popeza sana pange download certificate chabodza okay certificate china chichonse ndeno mwina sangapunthe komanso akuoneka so kuti iyeyu ndithu ma empire aku China akuoneka kuti iwo wapanakali panopa ndithu afatsa akumanga makamaka chinyumba chawo chovuta kwambiri anaonetsa nthawi inake somwa timing akumanga chinyumba chawo chovuta kwambiri chimene choti akuti aliyense even mabwana even a president mwina akhoza mapita kumeneko kwakudya makamwelera zaiwo wandithu nkhani yake yovuta kwambiri mwina tisunthe pamenepo iyayi pamenepo tisachitike sojenkha kwambiri nkhani yavuta kwambiri nkhani imene inasautsa kwambiri msabata imene yapita imene sinasiye bwalo kwambiri ndi nkhani yovuta kwambiri imene mkulu wina amene akuveka ndi accent ya Chinigerian anaendetsa tipiya ndithu Mr PC pa social media pamene iwo analambwadza kwa jakatula ndithu kwa ikapoyera nkwayanika ndithu kwa vula zovala zonse masuti ndi kwasiya pa mbalanganda nkhani yavuta kwambiri pali maina atatu pali P squared ndiye pali ndimafuna kuti musanapite kumeneko ndimafuna kuti ndinene pankhani tangomalizayi chabwino atsikana wa ku UK amenewa ayamboka kugwidwa ku Malawi awa atsikana amene anali forefront kunyoza kachimadamu ali pa ubwezi ndi Mr PC
Drama zathu iwe hule mwakuti Mr. PC akuthandiza chadi pano ali kumeneko pati munakhalira bwanji azimayi zingoonetseratu kuti mumafuna Mr. PC osati zina zimene mmanena zijaja chani apa zingoonetseratu kunena kuti zimene ndithu mumanyoza zija panopa muli pati ndi Mr. PC acha munanyoza ko basi munanyoza ndipo mulibe koma azimayi apa Malawi mpaka na panopa ndi pamene akumpatsa ulemu Kachimadamu akumpatsa ulemu chifukwa kuti chibwezi chatha ndiye basi iyayi Kachimadamu ndiwe dolo mwakuti chifukwa choti mwina abwera kwa inu azimayi sanje koma panopa amwene izo akungoyika mikono ndi wochi akatere ali mapate akatere ali tinakayika chithunzi china chija sinali bombo limene inali fiziki limene bazuka ine ndikamakuwuzani kuti ku Malawi nkokoma chifukwa chake ife tili ku Malawi kuno kwa ku Malawi nkokoma kumachitika zinthu zambiri kwambiri ndimakuwuzani ankolo tabwerani ku Malawi nkokoma ndikamakuwuzani kuti ku Malawi nkobeba timatanthauza zinthu ngati ziti Malawi nkokoma ndimatanthauza ngati zimenezi kuti ku Malawi kuno nkobeba ku Malawi nkokoma muzibwerabwera ankolo mutipeze ndithu mubwere ku Malawi ko ndizibwerabwera ndithu muzibwerabwera kusiya azimayi ali pano waba madisa bena ali pano osatenga bana five kutuwumba muja ndiye mwati nkhani yotsatira ndi nkhani yanji muli ndi mtopola koma nkhani yotsatira ndithu yavuta kwambiri ndi imene tinamva ndithu kuti P Squared atayendetsana chulu chatchula nkuvuta kwambiri pa social media maaudio atapanga liki ndithu zitavuta kwambiri tiyitsatire nkhani imeneyi chifukwa makamera athu anali likiliki ndithu kuzungulira napita ku South Bend Indiana ku Indianapolis kumeneko ku America kukafufuza mkulu wa Nigeria kukamumatula kumeneko kuti tikampeze kuti kodi mkulu ameneyu ndi ndani komanso tinalowa ndithu mulilongwe kufufuza mzimayi wathu Tisa mzimayi ndithu okongola anga nyenyezi titha mzimayi wathanzi mzimayi anga kuti iyeyu sasambira soma za mugiza koma yeye amasambira madzi ochoka kumwamba matalala komanso ankaka tinene choncho kuti yeye amasambira nkaka sasambira madzi amugiza amudetsa koma yeye amasambira ndithu nkaka ndiye tinathamangaso nkukapeza Mr. PC amene ali kumadyerero ovuta kwambiri kumeneko ndiyeno tatifotokozera ntiyambire pati pamene kusanibede anali kusanibede pajadi nkhani zake ndizovuta kwambiri anali kusanibede ndiye tatiuzeni mwatsatanetsatane kuti kodi nkhani yavuta kwambiri pano ndi ya PC ndi Mr. P ndi Tisa nkhani yayenda bwanji iyayi nkhani imeneyi yavuta kwambiri nkhani imeneyi ndithu mukudziwa bwino lomwe inuyo kuti banja la Mr. PC ndi Tisa linasokonekera masiku angapo apitawo mukudziwa bwino lomwe ndinena kuti ndithu amene anayambirira kulowa mbwalo banja limene litavuta anali ndithu Kachimadamu amene ndithu wasintha dzina lake masiku angapo mukudziwa kuti iyayi even amene ndithu Kachimadamu anapamphantidwa masiku amenewo ndithu ndi Tisa komanso ndi mayi yake Atisa ndithu anamugogoda paliwombo kunzulira meshi ndi zina zotero ndithu anachita zovuta kwambiri kotero kuti nkhani imeneyi anthu amenewa momoti akalire anakapanga celebrate kumenyedwa kumeneko kumangochi ndithu iwowa Mr. PC ndi Kachimadamu iyayi zinachitika zimenezo ndithu zinaoneka kuti komati iwo atatuluka uyu mtsikana amene ndithu Tisa iyeyo anaona kuti mwina ndi chazero kuti abwezere makamaka chifukwa ndi dzina la Patrick amalikonda anayang'anayang'ana pa Facebook nkupeza ndithu dzina lofanana ndi Patrick nkulipezadi pa Facebook paja dzina nkuyamba ndithu kumchesa mnyamata amene yuyu umakhala kuti inu nabadwira kuti mwakuti iyeyu ndithu kuchesa mnyamata amene mnyamata uja ndikuvomera ndithu iyayi mwakuti udzabwere ku Malawi andidzabwera mwakuti mpaka na zinafika ndithu kuonera kuti
chikondi cha beba zina anayimbirana nyimbo ya chikondi yovuta kwambiri mnyamata amene ndithu obadwira ku Nigeria wokhala ku America. Iyeyu ndithu adayimba nyimbo yovuta kwambiri, nyimbo yapamwamba kwambiri, mmenemo ndithu muli dzina la mtsikana ameneyu ndithu Tisa. Iweyo wapeza munthu wachikondi kwambiri, munthu amene chikondi chake ndithu chosatha, uyenda mamiles ochuluka kwambiri kudzakupeza iwe, kudzakuyang'ana. Ndakupeza ndithu kumatchula dzina lake la mkazi ndi mamuna zonse mwatsatanetsatane. Pamenepo ndithu ndi pamene zinaoneka ngati kuti zinthu zikudyera mpaka na mnyamata ameneyu anachoka ku America kudzafika ndithu ku Malawi kumeneko ndithu kunchesi. Muzimaliza kuti iyeyuso amakhala kunchesi ku America, amakhala ndithu kunchesi wa ku America. Kunchesi wa ku America ndi kubwera ndithu kudzadyerera katundu wa Tisa. Ndithu atadyerera katundu nyumba akuti mmene mwananena kuti chifana kuti iwe ndi ine sitinakwatirane, ndi nthawi yonena kuti iweyo ubwerere ku hotelo uzikakhalira kumeneko, uziyendera, uzidzamenya away game. Akuti pamenepo ndi pamene zinthu zinakhala ngati zasolobana. Zinakhala bwanji akuti zitatero? Iyayi zitatero, munthu akudya katundu wabwera ndi $dollars yake ovuta kwambiri, kunali kumwaza ndithu chilembe kumeneko ma $1,000, ma $5,000, ma $2,000 kunali kumwaza ndithu, kunali chisangalalo ndithu kuti mlowa malo ndithu wameneyu Mr. PC wafika wadyerera. Koma chodabwitsa kwambiri kunapezeka njonda ina imene inabwera ikapasule kavuwevuwe, amene anabweretsa ndithu zovuta kwambiri, Mr. Gracious, the Garnet Boy, the Fokoman, amene akutchedwa ndithu maudi yovuta kwambiri. Ndithu ngati yovuta kwambiri. Mkulu ameneyi ndi amene anabweretsa ndithu madzi kuti achite katondo kumeneko. Mkulu amene wa ku America ali kumeneko akudyerera anakumana ndi nzake ndithu Mr. Garden Boy, amenenso kukhala ngati kuti iwowa anafafantha, anadyerera, anasosola ndithu katundu kumeneko pena paliponse. Ndipo mmene iye amafotokoza mwatsatanetsatane kuti mkulu ameneyu amasosola pena paliponse, even mu garden kumene akamathirira maluwa iyeyo amapanga zimenezo, ngakhale padenga pa nyumba amapanga zimenezo. Ndi mkulu ameneyu kukhala ngati kuti zidamuyipira kwambiri, zidapyuma kwambiri ndithu. Ndipo iyeyu anakwiya nazo zimenezi kwambiri kuti sangatero munthu woti wachoka ku America wagula tiketi yake wakafika ndi $dollars ku Malawi chonsecho akamupezeka kuti amudabula ndithu ndi Garden Boy. Ndi pamene zinthu zidang'ana kungolo, pamene panavuta kwambiri, anatengetsana chulu chachula, zinthu nkusokonekera. Tatifotokozerani akuti tinamva zoti anapita kwa mneneriso wina kumeneko kukapempha chithandizo choti awathire pemphero mayiwa chiwanda chimenechi chachoke ichi chodyetsadyetsa ichi. Iyeyu ndi akuti ndithu anapita pamene paja ndithu kukathira pemphero limeneli ndithu kukanena ndithu mwatsatanetsatane, chifukwa chakuti iyeyu akuti ndithu ali ndi vuto limeneli ndithu lakukhala ngati lazovulavula ndithu. Iyeyu akuti zimenezi ndithu ndi ntchito yake kuti azipanga zimenezi. Ndi akuti mnyamatayo anapita ndi kwa abusa kukanena kuti takambana yeni mtsikanayo mwati vuto lake ndi chani, ine ndikusosola katundu bwino chokasotsoletsa ndi this guy kodi mwati dzina lake ndani? Gracious the Fokoman, ungoti the Fokoman. Gracious the Fokoman pamene ndithu akuti anasosolaso. Iyeyu ndikuona kuti iyayi mwina tumene zinthu zililimu, iyeyu akufunika inuyo munthire pemphero munchotse chiwanda chimenechi chifukwa zandivuta. Komanso ineyo ngakhale pano ndili pano ndaononga ndalama zanga zovuta kwambiri kuyenda kudzafika kuno. Komanso ngakhale ndadyerera kudyerera kalibwasa amene ndasosola sizikupangana machi ndi ndalama zimene ndaononga. Andi akuti abusa kumene wanabusa kunena kuti munakumana kuti akuti iyayi tinakumana pa social media, mwinaso chibwezi chimene chileso pa social media pompano popeza anthu samadziwa. Ndi pamene mwina ndimuyendetsere tibia iyeyu ifika sakundidziwa. Komanso ndamva kuti mkatikati mwandime imeneyi ndithu akuti Mr. PC nawonso anali mkatikati umanenako zina pamene pacha. Ndiye iyeyu anaona kuti Mr. PC musalowerere nkhani imeneyi, sikukukudzani, munamusiya mkazi ndisiyireni ine nditire naye ndekha. Pamenepa zikupereka desperation yotani imene azimayi aku Malawi amakhala nayo kuti agwidwe ndi anyamata ndi azimuna akunja.
Kani yavuta kwambiri ndionera kuti ma audio onse timu itapanga analyze itatumiza makamera nkufufuza tapeza kuti nthawi zambiri azimayi aku Malawi amakhala ndi phuma ndithu kuthamanga kudya mfulumira kumeza sanatafune zinthu ngati zimenezi. Chifukwa mkulu amene yuyu akabveka bwinobwino timu yampeza ndithu kuti mkulu amene si waku Nigeria iyayi koma ndi waku Guinea. Mkulu amene yuyu amene ndithu anafanthamuka wakhala ku Africa kuno zaka ku Southern Africa kuno kwa zaka zingapo ndipo anapeza mapepala ndikupita ndithu ku mchesi waku America. Atafika kumeneko ndi pamene anakhala ndithu ndi mpata ocheza. Mukudziwa bwinobwino ku mchesi ku Indianapolis kuli amalawi ochuluka kwambiri ndi mchesi. Anayamba kucheza nkwamba kubva nkhani zosiyanasiyana ndi kumapanga ndithu ma friend request ku Malawi. Ndi pamene ndithu anakumana ndepa chamati chaona maso mtima suyiwala. Mukudziwa bwino lomwe kuti mamuna ndi Patrick, mkulu iso ndi Patrick. Ndiye kutheka kuti analiru akukumbukirabe zisudzo za munthu wamkulu kwambiri ku Malawi Patrick ndi amafuna apenye kumeneko. Ndi pamene chibwezi ndithu chinayamba mpaka mkuluyi kudula tikiti kufika ku Malawi. Ndiye tinene zoona pano azimayi nkhani yonse itati tione bwinobwino chifukwa tikanena zoona tapatse ulemu mwina tisanapite kumeneko tayamikire Mr. PC fasana yankhe yayi chifukwa analambwadza anathira mphepo anatukwana koma Mr. PC ndithu analikamu ndithu iwo aoneka kuti ndi gentleman sana yankhire chifukwa mkulu ameneyu iya inangasi amanena kuti munthu uja uyu Patrick wako Indianapolis ananena kuti mwina chifukwa choti mwatha wako kwa kachimadamu ndiye mufuna mubwerere kuti mubwerere uku chifukwa zoti akaladi inangasi zoti mkaladi alipo Patrick sakudziwa chifukwa zikanakhala zonse mwina nayenso Patrick kanapita so kwa mkaladi kukasokoneza kumeneko. Tu ndiye yankaladi Patrick waku Indianapolis sakuidziwa sanayitulukire akangodziwa ndipo tisayerekeze akuluakulu chonde pano pa timu musaere anthu ena akunena kuti uyu Tisayo akuti amalirira kwambiri ndiyeno anasankha dala Patrick kuti akamalira asamasokoneze mayina azingoti Patrick iwe Pati Patrick kani zake ndiye tinene zona please chonde osamuza nyamata wa ku Indianapolis uyu kuti kuli mkaladi kuchifukwa ndi kuti abwera adzamenya soka vuwevuwe. Mukudziwa bwinobwino nyamata wa West Africa asaidziwe imene atukwana ndati tukwanira msungwana wathu. Komano tibwerere ndithu pa topic imene tili nkhani yovuta kwambiri ndione kuti atsikana aku Malawi vuto limene muli nalo kwambiri ndi kutengeka. Munthu mukangomona pa Facebook ali ku America akukuzani ayi ndalama ndili nazo mwakuti mmapezera zoti mwamba kupeka mkatikati mwa ndime imeneyi pali ndithu zithuzi zakalibwasa zimene Mr. Patrick ndithu aku Indianapolis ali nazo ndipo adagawa mene timu singagawire wina aliyese tili nazo koma chifukwa cha zovuta zina ndi zina sitingagawire wina aliyese ndipo iwo adagawa. Ndiye chimene chimachitika ndi nkhani yomwe ija chatanena ija kuti munthu amabwera ndi mapepala a fake kubwera nawo pano kumakuuzani kuti ndamenya divorce chonsecho sanamenye divorce inu nkutengeka. Nkhani ina mwa iyo ndi imene yapherezera mphongo kuti azimayi aku Malawi ali ndi vuto. Iyayi apo posi ndingatsutse ndikhozopereka zitsanzo zochuluka mwina 5 6 zimene zikuonetseratu poyera kuti azimayi ambiri ndithu mumatengeka. Munthu akangutali kunja basi omwewo tikukumbukira bwinobwino mzimayi okay amatotani mzimayi otani mzimayi okethema onyekema mzimayi onyekema mkumbukira bwino lomwe mzimayi onyekema anali ndithu atapanga chinkhoso cha nyumba ndi nyamata waku America nayeso nyamata wa Kerokiti unapangidwa chinkhoso kumene koko just because munthu uja wanena kuti ndi wakunja. Mukudziwa bwino lomwe mtsikana wina waku Ireland ananyamuka ndithu kusiya ntchito zake zonse kupanga bwinobwino kupanga ndi kupita ku Malawi kuti akapange atakumana ndi mamuna pamenepa ndithu pa tsamba la mchezo kupita kumene kuja siku lachikwati mamuna sanaoneke ndalama zonse kapita ndithu patakali pano mtsikana ameneyu
ali staki ku Malawi sangabwererenso kwa Iran chifukwa chakuti sitikudziwa kuti anachoka bwanji. Zinthu zovuta kwambiri. Pali zitsanzo zambiri zimene tingapereke ndithu zimene zimachitika magulu amenewa ndithu ongokumana pamenepa basi ena ndi mabanja kumene mangokumana pagulu kafika kuja ndi sister wange banja latha akuthawani. Munthu simukumudziwa bwino lomwe. Kumvala kwabwino kwa pa Facebook sikutanthauza. Tinakuwuzani kuti panalama ena akenso amangomenya wiki nthawi yokumana naye mamuna anangodyera kalibwaso omwe imvi palipose tikati palipose mumvetsetse imvi ni kumeta imvi zosafa kumeta mazidziwa ndi zinthu ndithu zosautsa kwambiri. Nde zinthuzi pa Facebook zisakupusitseni kuti ndi mmene munthu alili. Ndi zinthu azimayi khalani chete patsani. Tikudziwa kuti simungakhale osadyetsa kalibwaza. Sikudziwa kuti simungakhale opanda mamuna. Enanu munazolowera, enanu addicted kumene chanchani. Kuomano mumatipetsa chisoni kwambiri. Tafatsani nanga siziso tafatsani kaye nanga siziso pano ndi mmene Nigeria muja alambwadzulira muja ayankhulira koma munthu ali nkuyankhula uyu akulu ali nkutokota uyu munthu wankulu nani stop munthu kuyankhula ndithu kopanda dakasi munthu koti alibe fulusu. Zili pa Facebook zonse tinayika kale pa page ngati mufuna mupite mukaone pamene popo zambiri mbiri zili pamene popo ndithu. Ndi zinthu zowirira kwambiri, zinthu zomvetsa chisoni, zinthu zodabwitsa kwambiri zili pamene. Koma mkulu ameneyu mukamona bwinobwino uyu Patrick uyu wa ku Guinea uyu akumaveka ngati Nigerian. Titamfufuza bwinobwino zinthuzi munaziona bwinobwino. Tinapitanso ku Indianapolis makamera titampeza kuja magwira ntchito. Chifukwa mkulu ameneyu tinapita ku ntchito kwake kuja zinthu mavideo anakupezani ngati mu studio amene tinapita ku ntchito kwawo anakupezani amene asangalepe anatipeza mkulu ameneyu tikamona bwinobwino akuoneka ngati ngwamsala ati munthu wake sugwira bwinobwino kwenikweni suko kayi mwatani ko inu munamona amene amathamangira ku America kuja inu mukuona ngati sapato chimpwa mufute kuti zimene amakamba zijanzatsa sizoti zimene amakambazo ndati munthu uyu osati zimene amakamba pajatu wamisala anaona nkhondo. Chifukwa chake timatero kuti wamisala anaona nkhondo. Anthu samadziwa kuti kodi chifukwa chani mento anamanga pafupi ndi Balaxi ija yakuzomba ichi. Asamadziwa chifukwa choti wamisala ndi amene amaona nkhondo. Ikamabwera amaona amapita kuti samadziwa komano akuoneka kuti munthuyo mwina di ngopenga mwapo. Ngopenga nkhani yowirira kwambiri komano tanena kale ndithu kunena kuti yayi mtsogolomu mubwere ndithu about breaking the limits amene wandithu ndakatswiri amene akubweretsereni reality show yovuta kwambiri TV show show kumapeto ndithu kwa January ku mkatikati ndithu iwo abweretse zonse pambalanganda kutsutsa kuyankhulapo kupanga promoti komanso ukachitika mtundu wina akhozanso kutsitsaso chifukwa ngati mmene amtsitsa uyu Doko amutsitsa kobasi akuti ananama Doko amulambwadza kwambiri ndipo Doko akuti ngwabodza. Doko ananama atamuyendetsa tipya muza zoti ku studio kuno timapangako rekodi nyimbo zenzene osati maamacha ngati inu yayi. I think inu mupite ku 49 kumene amayimba nyimbo zanu amajambula nyimbo zanu osati kuno. Nde mkulu yakuti anabwera ndi saka la 1 million ku studio chonsecho tamvetsedwa kuti yayi ndithu atapanga rekodi atamuthandiza anasowa ndramoti studio iyi imafuna idelete nyimbo za mkulu ameneyo. Mina tauzeni anthu za 1 million kuti ndiyochuluka bwanji mumatanzi fuka paja ndi imakhala 35,000 metric tons imeneyo 1 million matrack matipa adu amene matipa ananyamula chisaka malo moti anyamule galimoto ndesitudziwa kuti zinakhala bwanji sitingatsutse popesa angouzidwa chabe kunena kuti ananyamula ndithu chithumba kuti ndi 1 million panopa mukangojambula
ndikuninkani koma tulibe situkamba ndi 1 million ya chaka cha 2019 tukamba zakale kale Doko akuyamba kumene kuimba ndipo nyimbo zimenezo zimene iyeyo anatchukira kuti mudziwe kuti kunja kuno kuli Doko munadziwira nyimbo zake ziti zimenezozo ndeno ananyamula nangasi ndekuti zikozotheka sekuti nyimbo zijama imba zija kunama komano komanso kutheka ziyazoti mwina ali ku Zambiaso kunena kuti zona maso kuthekaso ziyazoti zona anagula so i8 or Range Rover zija zithaso kutheka nzabodzaso mwina nango ukafusa mtengo ndiponso zija zona matulutsa nyimbo za Chiportuguese mwina so zonama nyimbo zikozotheka kuti nyimbo ija si yake fakula amene wachuka ndibodza kwambiri anthu akunena kuti komano mkulu amene iyetu lakale oyimba wanena kodi mukuti ndi ndani mnyamata amene amene wanena chilungamo chonse mwati ndi ndani dzina lake mkulu amene anabwera titu papano udzatifotokozera titu dzina lake mwati ndi ndani yayi mkulu amene kuti mumudziwe bwinobwino anthu mwina apite pa video imene low profile Malawi inapanga post chakumasanaku yoti Doko wayendetsedwa tipia mkulu amene mukamuonere pamenepo video ambiri ainu mwina mwayionera koma ndipiri simunayionera mukayionere video imene mkulu amene wafotokoza tsatane ndithu ndipo wanena bwinobwino kunalenso mkulu wina uja munamona mkulu wina wati dread uja amene ujafe mnamuonaso ndiye pamenepo ndikusokonekera kuti kodi pamenepopo bread ndi ndani amene pamenepopo brick ndi ndani pamenepopo unduja wina uja tsopano wa ujini uyu wachipewa wandoma nanga sinde producer wankulu chifukwa iye uja chimene chinachitika Doko atapita kojambula nyimbo anakakumanako ndi mathumera kumeneko bandi ndi ina ija ya Skefa timati ndani bandi ya Skefa timati chani timaitcha kuti chani bandi Skefa sali ndi bandi yovuta kwambiri chabwino anapita kumeneko Doko nde anakakumana kuti amujambule nyimbo zimenezi koma maproducer amene wawa nthawi imene akupanga produce ku studio imeneyi anamuuza zoti iyayi mupite ku 49 kuno nyimbo zanuzi sitingajambule ndi anakayitana munthu wankulu kwambiri munthu wa ndoma kuti abwere angomujambulako pang'ono ndi atabwera mkulu uja nkudzabva kalikodinga amene Alulu ndi Skefa ajambula iyeyo akuti pamene ananena kuti Doko ndi mwana mbambande uyu mwana ali ndi mawu anthete uyu timujambule udzapita patsogolo udzaimba nyimbo ya Chiportuguese ndipo udzaimba mango komanso nyimbo yako ya latest idzakhale chani alizonsezo ananena nthawi imeneyo zaimeneyo mwaona ali udzaimba zosaka kwambiri zona de ndipitirize kapena tilekeze pomwepa ndi nthawi fuka nthawi alipo chikuka kwambiri nthawi sikutilola iyayi timire pomwepa tiyamikire kuti anthu anabwera apa ambirimbiri ati timire pomwepa nthawi sikutilola nthawi ndimene sili mbali yathu komano ine ni madaba kusiya azimayi ali padowa madisa bena ali padowa satenga bana fai kutuumba muja yani sindudziwa chimene mwambana ndacheya sinduchidziwa koma kukufunsani kuti anafolo mubva mochani sinduchidziwa zimene acheya sangazidziwe kuti kodi kumva mochani zoti anzawofe tikunenepera momwemo tikumva kukuzuna momwemo tikumva kunyekhema momwemo tikumva kutsekemera momwemo acheya sangazidziwe zoti tikuyendera Range Rover ija mukudziwa zimene komano ine tikudziwa cha white china chakeso cha white chopuma nanga acheya angazidziwe zimene koma ine ndidzakhalabe best boy
Koma mwana wake uwu ndi kukayika. Ndi kukayika. Titanenaso mabodzaso. Akuonera ali ku sitting room mwina ndingoayitana kuti adzangokupatsani mu. Iya, musiruziwa kuti iya musayitane mwatani kodi. Ndifuna ndayitane kuti nanga si angobwera adzangokupatsani mu ali ku sitting room. Madabu ari kuti background imeneyi. Kapena ali kuseri kwanu. Like background is ndafuna ndingoayitana kuti mwatani kuti mwene musayitane basi siyeka eri zacheyazo muganize bwinobwino ndithu zacheyazwe komano ngati mukufika bwinobwino chanchachane ine ngati anawo ndi masesa ine sinimanyamula tani anawo sininyamula ana amapita ku sukulu amaenda okha nanga ine ndimanyamula basi inu kumasewera pada kumpada nanga pali zinthu zozili ndi experience nanga sinso muli experience mmene muja nde zimafunika anthu amvula zakale experience matters. Anthu ena akuti abwere aute komano simabweretsa azimayi iyayi anakakhala ina yake yanchane bola komano apapa komano ndimene mwakuti mubvapo chani ndeno muona mmene mungapangire komano mukukhalana kwambiri munavala makabudula pacha ngati minyendo yanonse ngati mkazi minyendo kodi ndinoyera munthu unwe kodi mwatani ankolo mwatani kuti mufuna ndiyankhule zambiri bwana mufuna ndiyankhule zambiri tikuyitanani tikuyitanani mafanana pamene munapanga mucha mmene munajambulitsa ndi makabudula mucha kunyumba yanu ya nyowani zacheyazi sikuti ineyozo ndisangalala ine ni madaba kusiya azimayi ali pano waba madisebe ali pano osatenga bana fai kuti wumva mucha munasiya ma D7 pano pali ma D7 iru pano pa pano pali ma D7 pano komano mina alipo mpano achina mimi alipo mpano Chipikai ban alipo pali nanga nyanyoni aida nyanyoni alipo mpano kumusiya ameneyo komano mukapita kwina marum simungazivetse nanga mwina akutama konda kofide akuta kusangala ndi college yanu ndetu college nanga mwina ndanyamula ine mwina woko munena zana 5 nanga mwina ine ndatinga 7 anga ndapita nawo kumeneko ine mungazidziwa kodi mulinda anuso kumbali kumbuyoko mwatani kodi muona ngati basi dziko linabadwa dzulo muona ngati chibadwire ni tusimuno ndimuona ngati kukundi kumene mukaisa zida training yanu ili kumene anakupatsani kale training yena akolo ndiyamikire kuti anthu anafika pano iyayi zikomo kwambiri komanso tikuyamikire soni kuti inuso munabweraso zikomo kwambiri Mr. Handsome simabwera pano kawiri komano kubwera pano iyayi tachitenga chinthu cha mtengo wapa mwambo kwambiri takondwa nanu ndithu pitirizani ukachita ujeni ukasosola pitani ndithu mungachedwe ukatiperekere moni koma anthuso onse onera timu akuti ndithu amakonda madamuwo akupereka moni ndithu amakonda zikomo kwambiri anthu timanena nkhani zonse tanena pano ndi zamabodza zokha palibepo chimene timanena chachilungamo ndimphekesera chabe ndeno sitimembekezera munthu kuti abwere pano atifunse mabodza kunena kuti mwakuti iyayi zimenezo sitimembekezera kuti mubwere ndithu mutifunse iyayi ndeno iyayi mwina mawu omaliza ndioti chani Mr. Handsome iyayi ndikuyamikireni nonse chapo mpano kukhala big announcement nde muyembekezere ndithu zimenezo sinchedzero iyayi nzenzene ndithu nde osadandaula osadankhawa koma ndimakunyadirani lero maziwa network mavutavuta maziwa ku Malawi madata ndovuta koma mudziwa big boss the boss herself ndithu anayesetsa kugula madata ochuluka kuti tikhale pano ndithu tasowa kwa masiku angapo mwayenako kumeneko kumamika mwana wa mzako akavula umamika
eya amati maerako kumene asamakani wakana kumenyedwa ndi dzuwa kumeneku inu yokoma kuoneka no. kuti zili bwinobwino ndithu nanga si tusamba mugiza tupati mwaiwala eti tusamba mugiza tupati mwarani kuti mwawaso muvonye muli sholosholo tikuone ya itiponya macelebrity athu inuyo bye anthu nonse ndithu zikomo kwambiri takondwa nanu mukhale ndi usiku wopambana ndithu tafikiranso mtsogolomu mmeneso tidzabwere ndithu ndi programu ino. Something you do it anyway. So I respect people like that because it's very easy for everybody to be swayed when you have people who are reacting in a certain way. babano asasokoneza ndikifanyika siti makuza ndemkulu itsopano ndipo mina nazizo pamene kuti ine ndilibe nzanga amene amabwera ku nyumba ndipo sindikana asked me a question to say, I think he tested positive to COVID-19. So he said, okay, of course I don't have symptoms. I'm just okay. I'm fine. Is it okay that I can be having sex? Kupasirani nyimbo zotentha, nyimbo zopepa, low profile Malawi. Anthu ena nolo zinthu zikome kuvinayi. iyayi ndithu mukhale ndi usiku wopambana kufikiranso lachiwiri koma numapologalamu pano pa Low Profile Malawi ndi wosatha ndithu pamabwera DJ Tomato, Asimayo Matsuka, Dr. Bashan Kennedy, timu kumaso ndithu ndi zambiri mukafuna zina kumangopita ku page mukaseka mukasekelera mukamwetulira zimene mungafune zimapezeka kumeneko ndithu. Bye bye.